Nes I newis dod yma i Caerdydd oherwydd bod Caerdydd yn ddinas mor fywiog a bod gymaint o beth yn mynd mlaen o ran diwylliant ac hefyd bod yr adran Gymraeg yn adran mor gryf o be o'n i'n clywed ac yn ymchwilio iddo fe. Chi'n gallu gwneud lawer o bethau wahanol hefo astudio'r iaith Gymraeg. Prifysgol Caerdydd, chi'n gallu astudio fel socio-ieithydd, tafodieithoedd, fel be dwi'n astudio. Wrth gwrs, chi'n gallu astudio llenyddiaeth neu dysgu'r iaith i bobl neu blant. A lawr o bethau wahanol. Mae Ysgol Gymraeg Prifysgol Caerdydd yn ysgol eitha bach, felly mae pawb yn nabod pawb sy'n mynd da, oherwydd chi byth yn bell i ffwrdd o gefnogaeth gyda rhywun. Mae digon o gyfleoedd i fyfyrwyr Cymraeg yn y Brifysgol. Mae digon o gyfleoedd i gael ymwneud â chwaraeon, cerddoriaeth, beth bynnag i chi mwynhau wneud, mae digon o gyfleoedd i gael i chi wneud ni. Wrth astudio Cymraeg yn y brifddinas, chi'n nghanol y bwglwm i gyd. Mae gymuned Gymraeg yn ffynnu yma a mae yna wastad gyfle newydd ar y gorwel i chi. Mae'r gymuned Gymraeg yn tyfu bob blwyddyn a mae yna gymaint o bethau'n codi bob tro o yn gymdeithasol i fod yn academaidd. Mae yna gymaint o bethau'n wneud yma. Mae yna lawer o bethau eich bod chi'n gallu defnyddio mwyn fel ymarfer dy Gymraeg tu allan o Brifysgol fel tafwyl, gwyliau fel yna. Mae yna lawer o gyfleoedd i siarad Cymraeg gyda'r bobl o gwmpas chi. Mae yna hyd yn oed lawer o fel gyfleoedd i wneud fel profiad gwaith trwy iaith Gymraeg neu ffeindio swyddi trwy iaith Gymraeg. Felly mae yn wych i astudio Gymraeg.